Croeso i Eglwys Gadeiriol Tŷ Ddewi. I Gadeirlan Bangor, Aberhonddu, Llandaf, Llanelli, Casnewydd. Ymunwch â fi ar daith o gwmpas Cymru y Grawys hwn. Per yr undod i bob un o'n 6 adeirlan hanesyddol. Dewch gyda fi wrth i fi eich tywys o Grempogau i Groesau Palmwydd, gan ddysgu mwy am Dduw, ein cadeirlanau a churiad calon ffydd yng Nghymru. Bydd y cwrs yn cynnwys 6 sesiwn, un ar gyfer pob wythnos o'r Grawys, gyda fideo epilog ar gyfer Sul y Pas. Gyda lein taith, byddwn nhw'n bwrw golwg ar ddarlleniadau o'r Beibl ac yn trafod cwestiynau sy'n codi ohonyn nhw. Os ydych chi'n bwriadu gwneud y cwrs hwn ar eich pen eich hun, neu yn awyddus i hel criw ynghyd, dyma gyfle i ni dyfu yn ysbrydol a chlosio at Dduw wrth i ni ddarganfod o'r newydd wyrth, bywyd, marwolaeth ac atgyfodiad Iesu.